Hello friend, kha khayo kaham tongbaina ke faidi kokbag rokni dal eba part of space rokni dal no naina leyano mung. English bahino noun bishesho. Mung slai pronoun sorbonom. Goron English by adjective bisheshon. Khlai verb Bengali by kriya. Khlai goron adverb kriya bisheshon. Halok bonai preposition. Manchunai conjunction Bangla by poddan doi obey. Khapernai interjection. Friendsong jodo bujima khana ke phadisung tabuk nai laifiano mung slai eba pronoun sorbonam tumano hum. Boyar cherai kaham. Boyar ni suikong kong satongo. Boyar rung nok thango. Boyar rung rem dok poreo. O kok butang rok jaya ngya phiaba khana thokya. O kok butang rok khana thokke sana hinke bob tuikhe sana na naidi friends. Boyar cherai kaham. Bini sikong kongsa tongo. Bo rung nok thango. Bo rung rem dok poreo. O kok butang rok boyar mung manmano slai bo bini mung slai rok no thepama bai tei bo khana thoka. Friends nugui makhana bahai ke slaijak khawro faiding ke kisa naini refiano khorok mung slai o bahai mung asokba. Ang chung bo borok norok ani chini bini borokni nirokni. Friends mung slai tamno hin tarino mungni achok thaigo achok nai kok thai rok no mung slai eba pronoun sorbonam hin. Friends video nai tongkhang ke like share tei comment khlaina tapokdi tei kok borok study channel no katal nai tongkhang ke subscribe khlaina bo tapokdi jotono hambai.